Wat binne jim hjoed oan it dwaan? Oan it bouwen. Het Timmerdorp en dan moeten we allemaal huizen bouwen. Is it ek leuk om dit mei dyn maten te dwaan? Nee, dat is juist leuk. Ja? Ja, want je hebt elkaar nodig hiervoor. Niet dat je alles in je eentje moet doen. Dus het moet wel samenwerken van mijn broertjes hulp, van mijzelf, van mijn vriend. En dan, ik moet al hun hulp nodig, anders was dit nooit gelukt. Nee. Dat is nou samenwerken. Ja. Maar en is der ek ien de baas? Nee. We overleggen het meer. Zullen we dat doen? Nou, dat lijkt mij niet zo handig. Nou, dan doen we het niet. En als we denken, oh, dat kunnen we wel doen, dan doen we het. Als we het samen hebben begonnen, gaan we het samen ook afmaken. Deze pallet kunnen we kapot maken en hebben we van die 4 balkjes. Die hadden we nodig. Oké, maar dat gaat net nog zo heel best, hè? Nee. Wat is dit? Is het geen hamer? Nee, een boormachine. Hoe kan dat? Maar dat wel. Ja, onze vader heeft dat, dus we hadden hem niet gebruikt. En wit heet dit? Ja, we hadden even gebeld. Oh, oké. Ik had gebeld. Ik vind het een beetje lang duurde alles en zo dan. Ja? Oh, het is toch Timmerdwarp? Ja. Oh. We spelen even een beetje vals. Een beetje maar. Een beetje maar, hè. Je bent zonder de dames aan het werk? Ja. Ja. Je willen net bij de dames timmeren hier dan? Nee. Nee. Nee, nee, nee. Waarom net dan? Dan wordt het linker, dan wordt het niks. We zijn allemaal heel veel mensen dus. Waarom wordt het dan niks dan? Dan moeten we te grote hut hebben en dan wordt het te druk en nee, dat Kast is van de je gewoon pallet. net zitten. Waarom zijn hier geen jongens bij? Ja, omdat, ja, weet ik niet. Is het wat vervelend of zo? Niemand wil bij u. Ja? Nee. Nee, niemand wil bij u. Waarom net dan? Ik heb geen idee. Je bent net zo lief. Nee. Nou, nee. Je kan nog net zo goed met de famkes hoe waaien. Nee. Nee. Oh. Oh, vertel. Nou, nee, nog net heel goed, nee. Volgens mij draait hij de verkeerde kant op. Ja, ik zal hem even aan de andere kant proberen. Ja, ja, nu zit hij beter. Ik ben niet matig vandaag. Ja. Oké. Dit is verder dus Gels, mijn broer en ik ben de oudste, Joppe. Oké. En dan Sascha, die is daar. Die heeft een spijker in haar voet. Oh Ja, we jee. moeten even wachten. Oh, stond in een spijker. Oei. Dat is net heel handig, hè? Net helemaal. Ziet er net helemaal in. Ja. Oh, hij zit er Helemaal in mijn voet. helemaal in die voet? Oei. En hoe komt het nou dan? Nou, ik struikelde en toen stond ik op een Ja, en toen heb ik deze litteken gekregen. Mooi, hè? Toen die zaag. Het Sascha me zo veroorzaakt. En ik vind het wel mooi, tatoeage. Dan ben je zo'n beetje een bikkel. Ja. Ja? Er is geen les meer van die voet. Nou, dat nog wel. Maar ja, dat is dan nog wel mijn werkje dan. Nou, ik doe eerst nog wel even voorzichtig en rustig aan. Ja. Maar moest er goelen? Nou, dat net. Nee? Moet wel janken. Ja, nee hoor. Niet zo hard. Maar een beetje een lied traintjes is maar. Ja. Schrok wel heel erg. Ja. Ga je wat met elkaar of zo? Nee, Ben je vrienden, vriendinnen? Nee, vrienden gewoon. Gewoon vrienden. Oh, oké. De liefde is er nog net. Nee. Maar je bent wel, je vindt elkaar wel leuk. Ja. Ja, Ja. ja, om met vrienden te zijn.